Tus me nyuam nyob rau hauv plab no ces yog Kab Nim tus ntag. Txij li thaum loj hlob los nto nkauj tas li no yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug twg li, tsuas yog nrog Kab Nim ua nkauj ua nraug nyob rau hmo puav zaum puav xwb. Yog li thaum no hlob thiab niam hlob nkawd thiaj li tso lus mus kiag rau tswv zos niam tswv zos nkawd hais tias nkawd tus tub tuaj tsim teeb meem lawm, tuaj deev duab ntxoov muaj tib niag plab me nyuam lawm seb nkawd yuav hais li cas. Ces thaum no tswv zos thiab niam thawj tswv zos nkawd thiaj li teb ntua tuaj rau hlob niam hlob nkawd hais tias, Ub, puas muaj tseeb li hais tiag? Ua cas wb tus me tub Kab Nim cia li ploj pawv lawm thiab tsis paub hais tias xyov nws mus nyob rau qhov twg li lawm? Yog tus me ntxhais duab ntxoo hais li no peb ho tsis tau Kab Nim lus thiab, ces tsis paub hais tias puas yuav yog Kab Nim tus tiag lauj. Ces ob lub sij hawm no lawv yeej tsis paub li hais tias Kab Nim mus nyob rau qhov twg lawm, tsuas yog tswv zos niam thawj tswv zos nkawd thiaj li paub xwb. Tiam sis nkawd ob leeg yeej pog tuag nthi tsis kam qhia li ntag. Nyob rau lub caij nyoog no, hlob niam hlob nkawd hais tias, Wb tus ntxhais no yeej hais tias yog Kab Nim tus, seb Kab Nim mus dua qhov twg lawm los tswv zos niam tswv zos nkawd yeej ua txuj tsis paub li. Nkawd yeej yuav ua twj ywm li no kom teeb meem tag li xwb. Tiam sis tej teeb meem plaub ntug no dub ntxhov hnyo, teeb meem loj lawm, ua tsis tau li cas. Tswv zos thiab niam thawj tswv zos nkawd ua txuj nrhiav tsis tau nkawd tus tub Kab Nim. Thaum no lub plab me nyuam kuj tsis tau loj pes tsawg thiab, nkawd thiaj li nqa tau ob choj nyiaj coj tuaj cev rau hlob niam hlob nkawd hais tias, Tej zaum yeej yog wb tus me tub lawm tiag, tiam sis wb tus me tub ho khiav lawm, lees tsis tau tsis paub hais tias xyov dua qhov twg. Ces wb ua niam ua txiv los txaus siab yuav muab cov nyiaj no kho tus me ntxhais, kho txoj cai kom peb rov ua txheeb ua ze rov ua kwv ua tij li qub xwb. Li wb tus me tub Kab Nim tej zaum ntshe nws yeej ntshai ntshai nws tsis kam yuav nws thiaj li khiav lawm los ua cas. Ces ob thaum no Lis Duab Ntxoo teb ntua rau tswv zos niam tswv zos thiab ib co coj noj coj ua lawm hais tias, Tsis tau li. Nws hais rau kuv hais tias nws rov qab los sab laj rau neb tso nws mam tuaj coj kuv no, ua cas nws cia li khiav lawm. Mas kuv tsis txaus siab li, kho nyiaj npaum li no xwb kuv yeej tsis kam li ntag. Li cas los kuv yuav yuav kom tau nws xwb, tam sim no kuv muaj plab me nyuam li no kuv nyob tsis tau rau hauv hlob niam hlob lub tsev lawm. Los tswv zos thiab niam tswv zos nkawd hais tias, Me ntxhais, leej twg kom yus tsis txuag yus lub cev, yus lub cev yog ib lub cev nkauj xwb na. Ua cas yus cia li muab qhib ua raug ua deg, yus yuav yooj yim tag npaum li ko? Wb tus me tub khiav lawm, tej zaum nws yeej tsis kam yuav koj, ces wb tsuas kho li no xwb na. Ces thaum no kev txwj laus neeg sawv daws los yeej tuaj tswv zos tog thiab, lawv hais tias, Yog hais tias me tub Kab Nim yeej xuas kev khiav lawm ces yeej yog hais tias nws tsis kam yuav. Txawm yuav mus nrhiav mus raws tau nws los los nws yeej tsis kam yuav koj li me ntxhais.